phone kaham takok tai bukok song tini video snamani reason hingga omo hache norok nukhana chini takok Biswajit Debbrama wansarok bai butharjak kha tokjak kha wa sebai pojonto bujakha bo bwswk khairokma sijak bo thika nadi bini kuno chaya tongphano si bo thika bini kuno chaya bini kun chaya swkrui ha norok jotono saimono chini jotono te takok te bukok sung to norok nukpai khana ungo kwbangma news norok nugui paikha kwbangma channel norok nugui paikha bini kuno chaya kwrui nugui tongo chwng haifano bo thwi thangjakha tei tamkhainai bini bini family rok no nugui kha khambo tei bini chikonsa bwsa tongo bwrui jang hamo bwrui nyongna bwrui no ang nukha bwswk emon khe khairokma sijak bini family rok tabuk bwswk khairokma sijaknai di hinkhe ang tini amono o video no nugui ang amtui video rok no nugui chini borok chi thwi tongo hinkhe ang amono nugui ang tini video swnamya tongui manliya ma swnamkha hinkhe nadi chini Tripura sarokle omo hai no thwi tongbaio tam sasinai tei thansa Tripura sarok tabukle thanjani wngsinai hini ang khayo chini borok rok tabukle nukha onek justice Biswajit Debbrama bo tabuk justice manui tongo justice rinani nango tam hinkhe bobo kaisa chini borok naidi bongni wansarok emon khe norok video clips nungnai ang tei srapsakhai norok no phunukgana mo kok sabai khe norok no video clips phunukgana wansa rok chini borok rok no emon khe satok pitok khaikha borok bo salsa amoni majra mannai no mannai naidi bini family rok no nugui ang mane je khe bo bujakha bo thwisi thaga naidi thwi thangmani yakulu hinsi bo lata swbaiui gorra swbaiui bo bujago naidi bwswk khairokma sisa bo thwijak langkha bini kuno chaya swkrui bini tam chaya tongaro kuno kwrui chaya kwrui phano bo tini langma ari langkha naidi chini borok rok tabukle sisanani ojon wngkha tabukle saimankha chini borok rok bohaba khe thwi tong rompirjago nini bwtharjago tokjago omo hai khe no chini borok ordek person komoi thaga hinkhe tabuk amoni bagui no chwng sisanani nango tabuk chwng tabuk sisanani nango naidi tei kaisa kok ang norok no kwcharnai muchungo WhatsApp status rogo jengtui mwtui chini borok rok no bisi laio kintu WhatsApp status rogo naidi ang nukha mai chamai rok pu amorok riyakare norok nong live no kaham khe thanani muchungya de viral wngna norok mane amtui rok rinani mai rok chakhai tam breakup rok pu amrok lasima rok phaiya hino amtui rok tari di chini borok hainse tabuk thwi tongo bwthajak tongo tokjagui tongo bahai khe amtui rok khe rina nangbo amtui rok tari di tamni hinkhe tabuk social media network jug tabuk viral wngui thango srapchakhai no amoni bagui ang koyo takok tei bukok song no norok amtui rok WhatsApp status rok amtui rok viral ta khlaisidi ang koijak norok no amtui rok norok tari di hinkhe tei Biswajit Debbrama no jotono justice ridi nangkhe chwng choba khailainai wansarok bai borok bwswk chini borok no bwtharka tabuk emne tei kaisa ang norok no hojak rinani host tongdi omo hai kok ang norok no host tongdi hini sao sarik khe mane berai di para gana rogo hinkhe berai mano haifano town rogo je tongnai town o je tongnai takok bukok song no ang koyo norok saisung kwni khorok tamkhe norok ta berailai di tabuk hinkhe din hamya tabuk emne din hamya norok no ang koyo jara town o tongnai rok do town o tongnai rok no ang koyo norok amo hai khe satuk hotuk mane hor rok khe saichung kwni ta berai khe dol khe berai di kam nakhai simi thangdi tabuk ta ongkhor di tabuk hinkhe tamoni hinkhe din hamya tabuk bulai toklai mangsi wngui tongo naidi thwi bo chini borok si bisi thwi o
sini borok ordek person komi thanga ingke amono Biswajit Debbrama no ang suri sannai bo jesa jagao phano thangtung boto tabuk bo thangma borok bono to sing kifili manya haifono bini justice ke makhani sing haida sing jotto thanjake sini Tripura sarok thanjake tongdi borok ni borok ro haikane sing ekote ma tongnai ingke bo jesa jagao phano thangno boto tab fola bini atma khaksangma mantho hani ang bukhabai ang sao bini fola rok khaksang bini fola khaksang ma manthong ingke norok na ang tabu kaisa video clip funungnai naidi bini family bini logi song busu kosto khe tongkha tei bini bwsajak sao baba bufuru phanya hini sao naidi bini baba le thwi thangjaka bole cherai bo sawi manya haifono bo baba bufuru phanyai hini tong norok video clip naidi ang tabu norok no kok sabi keno norok naidi aboni pore kaisa wansana ang sanani musungo tamsing kamo tam nat chikamo pinak nat da tam wansa bono butharu hne 100% dikha naidi nungbo salsa thwinya nangana nang o wansano khayo haifono sing tabu sini borok kesang ke tongdi mane boi bulanyani phadi hin sailai sing thatang anti tangdi mane boi horong puru sing tikhema tongnai amono khaksangma mannai jottono nogo janjani nogo safety khai tongdi amsungno ang norokno kwchara musungo hingkai tini video log thangkisa Biswajit Debbrama no justice relaini sing nangkhai sing chobao thanglai hingkai norok comment khaidi justice rinani sini Biswajit Debbrama no sing justice rinai hingke tini video onek logoi thangka norok naidi tabuk video clip bini family tei pinak nat tamsa social media media rong tam sanadi hingke norok umsungno naitongmani bagai black hambai norok omo haikhe ano support khlai tongdi video kisa logoi thaka amoni bagai nakadi tabuk norok video clip naidi bini family tei pinak nat wansa bo tamsa norok nainidi hingke asukno hambai.